Agus bhar géad fáilte arás haig an chléir a chuir mó na teagháile an chléir má teise bh geirí teagháila dionú linn ar éhar a bí bhfuil meidir cantir tróna ar náide tá fearú na fáilteróh sin a dhéanú. An seála rífas tú séite ag RTE.ie ever checks an chléir chuige hín a chuige trí nó má téús na séchandaí a hachta neamhní a hachta nuí agus RNAG ag gin litratha a th ag tús de háart agus tamidir fáil fasta ar an chóras gilcararta Twitter ag tús éite agus mé cant ar Twitter sula déime haig an fanal aniu. Be meidir cante muire faoin actas cybergéaltarta tarban ar Twitter an chartan seo mar chud den actas haschlib trasna na donta. Bei géil timpel na crinne ag tweetal a scéalacha ag nascú le na cheile agus ag ciileú na teanga leis an haschlib éiriche seo. Agus bhí seáú an aniu modula seo agus tugu ahantas den 3 bhillioniu tweet géalacha a choú má ar an chóras Twitter go dtí seo agus creide nó na creid a sé fear so gan héin ar thuúsáite an seo Andrew de Puir a chur an 3 bhillioniu tweet géalacha a maithar Twitter na a runse tweet an chartan swai hart gomitse ag tuairisciú ó stalc na náltrií ar an chléir. Mai hiú Andrew mar sin bíí géisiart lenne muire le teúhfuil má faoin nachta seo ach peilhimeis ar chléir an léniu agus panel an lún le chodanáthe agamsil. Lam sa studio an seo in nóna brach tróna Tá Fergus Keane scanner neusplé agus inaltar agus siú nígain cóardaí ar digita géalacha RTE fáiltear of Burton seo. Agus ó studio RTE nun Jalagan Tá Brendan ó Duffy príomhaide chalase Ariel in Muinechan agus údar an leor is maithan scéalaí an Amsir agus ón ar studio a Lanya Tá iarachar an fuirtí neart le chelas na téhain éitile in sin Sióní níhímáin. Tá fáiltear óh se fásta chuirde. Well, tá se haidir náide le áthlan na baisí tá se san nuirt go móra na le tomult siúan ceis ní móra le freigart in a riide máidir se chasa sard a teag bant in is leis an áthlanúr agus tiilú brú a chuir an rialtas máidir le grithí éirithe an arbiteo. Sin rud agus is stoilm tá cinál star agus tá ag daine sa tíir seo nachfuil an éiri sin de raigracht ar roioine goil siar sa star nuair a bhíon costa star danú nuair a hálíonn rud ag an nach mítear sú leis nach darlíonn rudí go dtíine go pásanta agus is stoilm gur béis seo cean na chéad uaireantaí ar luach bhfuil cé éir a bhfuil an raigrach seo tiitim maiall ar cuasaí airgid agus thula mé ar maidin ar Morning Ireland go ceisní deacra ó chur éir Pascal Donahue margheall ar cén uair a fuair se amach gomach an costas seo ag ardú an éiri sin agus an é nach ró an teagháil idir a héin agus an TV play leis an goiste seo oscailte go agus cén uair ró an tréhearcach seo teach fríd. So sílam beidir goil rudí garthú bhrálam sa dá mach lehéadró go tarlú gnéar míis cén uair agus cén bailach ar choú an úil an rialtas agus bhfuil agad níhé go diseach an rud ar chuine amháin ach tá daoine sinsearacha a bhfuil freigrachtaí orthú ar Ward agus is stoilm beidir nachneannach sé dochar ar bed a dochach sé amach cén uair agus cén bailach is fearr dún dul a bheoslin lehéid. Fergus Hanimid ag an jeú seaartne gur íri Tom Costello caiithir le bord forbid in na Harlanne as a had dúilga sí an leoréis sin? Well, ní leor darlimsa. I mean, tá spáinne sé rud ag an eile intíim le siún an sin ach tá spáinne sé an grind dagan atá ag an tionscoil tógála ar an rialtas agus ar an tíir seo. Mar tá mí ag íoc tá míad mar rialtas agus mar daoine ag íoc níos mó as ospedéil nó anad sport nó pe ferganmh atá a thógála going. Tá míad ag íos níos mó ná aon tír eile. Agus tá rud ag an mí cheart sa tionscoil tógála sa tíir seo dá bhar sin. So caith míad fécant ní bháin ar an ospedéil ach ar gach ferganmh ar gach rud atá tógáil sa tíir seo. Bhí an costas níos irde ar Parky Cuíomh, costas níos irde ar galamh fiche gach rud a dhéanam híd sa tíir seo. Bhíon churamú airgid ann. Caith míad is sin an cultúr Well, bhí Frank Allen cóir infrastructure ar an chléir seo de híine swai háart agus dúirte nach rud úr ar bí é seo a bheith tarlú le tágraí luéise an Crossrail in sa bhrátain fásta go deise go mór thar an waisiid mar sin
bhrendan tú chéin an léú tugad ar an scéal seo ga hí níos mó daoine bheith freigras an méid a Harley ga hir níos mó ceisní chuir agus níos mó sáileúa eil ar cinúir a rósig daoine agus cin fáinachtar na rudidir bí faoi. Well, is cinse go ga hí níos mó sáileú bheith ar an ceisteanna omlan. Thula me héan Frank Allen ar an cláirde hín agus chuirse me héntas orm. Tuigim le tógra mar seo go móró caite hasán ach go dtíireachtá seo có tromcúise mar bhfuil se có féanta ardjin tá se casan tá se le canseir igirí agus ag jearún le is Virginia atá dílas agus tá gá ceadágin é ceistú agus éiad seo ceartú ní lór Tom Costello héin ag géirí as Chin seo suas go dtí an tara aber Simon Harris is dóthe go bhfuil seo ar an tionsnamh is mó a bhés faoin na cuaram a chéthe agus chun se aontas orm inis nar caiisi níos mó ama ag coneal suúile ar ó lá go lá. Jeirsead gur ó teannas idir é héan nó idir an hospital nó locht an hospital agus an rinn catchachas peibli do war an ró catchathe seo agus gur léirí an rinn catchachas peibli a nimni beidir jaavlíon ó hin nis go dé rinsead fadúde nílas agin hí dúlgus orthú istóithe nó tá dúlgus orthú ga catcha a stáit mar sin a bhainistú in ahan réimse den réaltas ach is cosúil gur heporthú ag an am seo. Tá réaltas tá se de canseir cé bhfuil an price ard go mé cartlós agus shoppi agus bíalan agus mar sin ná bé an cain écór a bhés ag échas na rudí sin agus tá se de rá fásta go mé sachain ionach acu ag an jearú níar tá Crumlin Hospital Crumlin fallú agus go mééis siad abalta sin a dhéad nó chur ar fáil fa chunne taíochta ach mar sin héan tá hospital seo níos déirí níos costa na hospital ar bí eile ar a dóin is cosúil agus nílas agin go fáil caháte stoppi sé ach ní dóilm go raibh an teagúil nó an commerceid ceart idir na costaí agus na board éagsúla a bhí ag pléile seo agus bhí cuidhór lúb sa sláire. Seaní tú héin tá cant agus daoine ag gur cheart stoppathir leis an Norbert san am lethir go bhfuil an festrú an háart gur cheart díú ar an dóid leis na casa sí a íslúna agus bagú hiúil ón méide tá tarlaí tan tagra a rubber teessa gon ghfuil casa séir gal leis agus gur chóir díú ar na casa sí a íslú. Yeah, cínte, well, is tó an chéigúil síos is scéal má, is tó gúil bhradcar níos grágúil se gúil ahrúíon ar na tíirmí tagarthe san áfreithniú. Mar caithe daoine bheith contasach, so ní hiigem cén chuí mechan obair ná go le rá, go dtí go bhfuil daoine contasach. Gheall fin i ggéal, níos mó contasacht feibli agus soléireacht nuair hanach siad seach sa réaltas agus an réirí seo deis mádóibh sin a léirú an túfás airgid i gceistin seo agus ní léir tá ceistin an cé a bhí is acu fhí seo as céim fan ar rinneadar tuairisc gan rion catchachas feibli. So tá ceistina ulmhór le freagart sílam. Well mudrá bhil an comalainn ar a hen radí thar boisiid? Well, síle mé is capam go an pobl brain gin sais mion seoide airgid is airgid na bobbal é seo tá muidir cantéir agus tá daoine bochtas a tíir a daoine gan dídin agus ag gnám céine tuiste cclisteáil fin méid mór milliún billiún euros a tá sais chutha mú so tá déistan ar daoine tan ceart acu. Sin bhfuil fatís ar riine ag an am céanna má anna gat ar aon tiismthir bhfuil páiste atá tí acu go fáid termach agus nuair ecinn siad na seirbhísí a tarfáid agus na hospidéal a tarfáil aíonn siad ghfuil an iarníntach ach nach bhfuil na hachfaní an nú nach bhfuil an ferganmh nú na ferganmh má róhan agus sílam ghfuil sé dechar bhfuil tá sé dechar orms a rá gur cheart stoppa chur leis an rud seo mar tá sé a tastal go géir ó riine agus tána seirbhísí agus tá ferganmh agus tá technolíocht nu a tastal ó páistí atá tín agus sa dóis sin tá sé dechar mar détá bheith mothúáin nach faoi ag gnám céanna amach mise in sa rucht bhfuil annach chu tiismóir sa tíir seo le páistí fi bhí chomas nu a bhfuil decrochtaí acu nú tinnas féin se rá bhfuil tá an hospidéal seo
tiltte ag má fáiste a chumá tún sin siúin an technoliaach bfu úsgradú substantiú le deanú acu an technoliacht agus an choras ríomhreacht de martáise I Gromlan agus I Shroud's Temple mar sin ní carmá aigad sin agus cinse tanna haisinaí is fear de dhíhoring agus tiltte agan níl deirta bífa sin tá se simil rud a luí an téiseach an sin coppla láhin gneanní daoine dearmad an rócate seo agus go luas a osclan an taspidil go mé a handaine sásta leis agus go stopí na garan mar a hála leis an luas. Ac an darla sin den na tágraí sléintse eile a the ag fanart le bheith cotha bhéim agus a the beidir an mhuilan as fergus margheallar an ráchatte seo. Spéidir ach ein tíim leisiún caithmíd an ospedéil seo oscailt, mar bhí mar ag caint margheallar an ospedéil leanamh seo le 10 bliain ó 5 bliain agus na háit na gléirbhí 5 áit is tócha agus rein siad an áid seo agus caithmíd an ospedéil seo. Caiise bhfuil sin níos fuidsin an 10 bliain ó hin ó Hoshi Noel Smith a cantar seo fóbró agus feargró agus bhí 6 sásta síomh chu ar fáil in asci thart ar Newlands Cross agus bhí se gol é a hógal ar Freis Ísel agus bhí se cantar cóhíomh le ospidéil Máthraachas fast agus an figur bhí ag gnám na 600 milliún caiithú sin a má bhog siad go dtí an Mártar aige tromcatsin sin agus bhog siad a ríise. So caiimiid go a réig leis tá se ró adalach tá chorbid luúan daoine imithe nó ag gimacht agus ní bhéh se seo fascailte. Cá cé seach go félim just rán sin go gathe ní dóilm gur féidir leannacht a rá leis tionsnmh ina bhfuil chotha mór ceiste ar an muséid a bhhuiins leis cathe sais figúr críochnúilt a bheith an. Agus níl sin genta go fáil tá si de ré an 10 billiún ní maiile mar 10 billiún ach an 10 billiún seo ach a gnám cíarna tá si de ré beidir na stapateag sin. Agus ní hiigim sin cén dóíach nibrin an choras sa láthair nó an procurement seo. Tá agam agus mis ag pléile airneal in éide hes go gaithte contas a háirsta ahan ile rod ó hús agus tá sin sa bhidget nó nílse sa bhidget nó caiitar a maithé nó lecan tú leis seo síos go dtí an tarne dearnach agus caiise nach rós sacusan go dtí an mar sin tan látar a fróise an seo an den Tá ní róise soligur leir ní ró daine Lanston mars ceart na ní an sanolalas sig plé leis níl me cinse ach tá locht ar an saláthar nó ar an procurement. Carca leorfa go muidir cinsin in sin agus bheidir se go dtí aine sala agus deachart eile a the ag chubrú allmhór ar an rialtas in na seaartaní seo agus sin stalc na náltrií ar 9 ceniu genta hiúin inis ag an jeú seaartne go méisiid ag treisiú agus a chur teú stalcanna sin fógraí commonáltrií agus bancáir an na héan éhar imní in na riide ní bhhain den rialtasach don tír. Den tír ar fád agus sílim de réir martá se seo go ará go bhfuil daine cé ghfuil siad a taú agus feictar dam go bhfuil fear forward den tír seo taú leis na hátrií mar aon duine ró taí acu leis na hospedéil agus tá go siar go dtí an chéad scéil an seo gnáíonn siad ghfuil an irin na déanamh níhil ach go bhfuil febaní móra ag an bhór an ó héh achfaní agus má táidir gur taú lo táidir gur taú lo héh íceochta de ach do réir mar tá rudí go rá ní ectar dom nach méid damáiste mór denta den rudí seo agus an irid sin do chuoine fetheh hena féin ar deirtar gur rudí buga iad ach ní rudí buga iad na hobrodí seo tá chutha siar. Nílas agam aníam go bhfuil an takeocht ag na halltrií an éontín tú hén le. Éontíam ach ag an am céanna dá mén se fannacht ar a broid agus dá mén i bíon ar fá tríú ceir seachtain an mechan takeíocht céan an nílas agam bhfuil agad tá mé loach. Ní ein tíim letar churban sin nó camera tá midna hééis bheits ar de sráidena ag duna stálaí leúpla seachtain na nuas agus tá meon an fóbaldeocht do chréite ag taú leis na halltrií. Agus tegann siad go maith tegann an pobl gohfuil tarbha ag baint le aon bua a joffa na halltrií. Tegann siad gohfuil listí fada fethehán as nachhfuil an chorasáis ag obair mar atá agus go gathe na halltrií sais an seaamh seo a thógáil ar son gach duine. Sean, tá agam nachhfuil siad a ggéir seo dhéanamh son hain agus tá acu go ditsigh an túlach arás ar thuhéin, bhfuil a go níhé ghfuil altrí eile go le heachta seach agus an scuoine mór lána tuigem sin. sé ach ag an am cearna seonaí caiintún heistear ag an rin seaartta ní mar taine stalcinna seo ag galaré an mé an takeíart cearna ag an fphobal dífa.
Well chuir mis clistá cha mé rá an gná fphobal tá daoine taú gomórlob, mar tá scéal ag daine faoi ce go fada tuiste trééis fé fannacht ar opráid, agus goilta lobs an ospedéil agus stáitne A&E tá an ospedéil seo limnoch dúirt do chréite just níl sé gopur, níl an choras ag gopur agus te an daine go má sílam ghfuil na haltrí duine seo ar son comátlo féin ar son daine eile freisin. Bhíhinn sa cosúil le siúan an sin bfu talmhór agam den na haltrígus dunne bí caiam an ospidéil tuigann siad có cruúis a ibrann siad agus na canílacha ibre agus mar sin ach massam de réir céile nuair a bhís a teachtain seastaí agus an teachtain seoganastí de réir céile go jochaí leidú ar an takeíocht dífa mar go mé se choristeartha níos mó daoine ar a talú. Bhí beidir fichas a 5 míle áthar an teachtain siúí háart agus choú coní ar ceall be níos móna sin an teachtain seo be níos móna sin an teachtain seogan a ríist. Nis tá massam héan go bhfuil ardú paí tilse ag altrí be seachan tam ceart fanna conne nílas agam tá siad ceangail se seachan socrú paí agus fearn se sin muid go dtí fiche sílam. Massam an torú a bhés ar seacha ligna big rins liúnta sí nó beidir ahrú ag leachtas ibre ach dar éirh ní hocu leis an réalta scéalú mar an irid ibraní eile a chuirtú breis paí san amí lethar fásta sin an dain séir mar tá nácanis idir pá na garmacha go léir, so an dain séir ná gimach na drama eile ag meoch éileh ag na drama eile agus mar dúirt mar charan sin tá cóéon tú pá go dtí fiche, so blion go le eile fácha sa cóéon tú pá sin agus tá cóhartíocht idir na fostóirí agus nebrethe sa tíir seo agus tá gaibrú go maith lei sin agus tá bhéile gurthach isteach gur gurfaí isteachar sin gombeoch an pean ag gachtainna. Tá cas faoi lei ag na haltraí mar is cosúil gohfuil si díalte 7,000 níos lú 7,000 euro níos lú sa bhbliain na hebrithe garamúla eile sa réim se sláinte. Ag an am céarna bhfuil an rialtas war maril a genú go leor seoní a hamagad sa genú go leor maidir leis an heis seo ar háirdí fé bheidir a bheith man córatí níos mó na go dé léú tugad ar Cinnte, agus an rií ní aontíim camerála sin an den dearna go bhí leirtin sin ceapam an rií go bhfuil seogal sais dochar mór dhéanana an réaltas ní ceapam go dtigann siad ché sais brain atá lucht na haltraí na paramedics múnteoirí artí golar stailc gohfuil sais an airnal feibli in réirí tá deachhachttaí mór leis se bhí sais díal an ach níl sé go opair go daoine nuair tá altraí go thar lear agus múteoirí óga go thar lear agus nachhfuil siad an marachtáilen seo tá fáibán agus is gá sinna ahrú. No tan réaltas agus de bhradgur an winníach agus lán le caint faoi an téirnamh atá lei sin éile gur faoi láthair. Ní hééis nachhfuil an tarigad an sa tír agus cinnte becheart go ibrethe san airnáil feibli buntáiste bhaintse macha sin. Cinnéit a go hátar réite modula seo hiúan do bháil. Man mal an réalta sésta bagú ar an choíonn tú tagénta agus ar a foiige, man bhfuil na haltraí abata géliú ar an méide tá siad neall si de geirí peú gan rodí gnéile maitha seo, caiite bhfuil an réite? Sílam go gatha siad sí sa ríis agus tá agam gur hála se an hána agus nachró ceachtain dóhíh sásta géile agus hicinn den na haltraí nachró siad i ggéir a géile ar an gédal síos ach dámach bailachán bailach chun cín mar lu tú héin lúntas nó bailach a chiint, mar is stoilm gur cinál feib é seo bhfuil an dáhíhán tá tíhán maidir leis na haltraí atá seo atá ar pá an ísisiil agus an sin tá tíhán a bhhain leis na hafaní nachholán ó héh na haltraí detá agin go má nach féidir lona puiste líana, so sílam gur rud é seo bhfuil an dáhíhán agus go gaithí do an lech leis an dá rud beidir leis an réitir céna. Check sa hannig se tá cóhaid ag daoine leis na haltraí ach dá mé min fortíthe an éite lé a ganas ar an tír seo chaichiid siad aigid le ahan feib agus scrisa siad a tír cos le Venezuela sin ó agus a géisiirlein. JJ le fergus
ramagad chéine Seoní? Well ní dóm goilmór meas ag ar nette lé. Ní hat mit na kaint ar bechear go mé choras peblií náisiúnta an atá sir. Is tá go leor agad sa tír is dó céin chuí ar cheartúing é a chahabh. Ar chear go méid méid beag daine ag bant tarfa as an targad sin nó ar cheart go méid muidir chur an targad sin is teach seirbhí sí peblií an na scuil sais gachtain an aní dúsáid agus sás a bhhaint asú. Ach déad fá rá an cuis go bhfuil an agad sa tíir seo agus go bhfuil fásach na méochta mórgaing ná go bhfuil an siáán tionscléoch có maithagaing sa tíir seo. Ní raibh strálc mórgaing sa tíir seo le fada le tamil fada agus tá sé sinna cuidú leis an fás ach na méochta sa tíir seo agus bheoh buile an choristeachar sin. Mar bhí ag fécinn ar an ráilta búil sciú sa tíir seo agus níl sé ach éon faoin géad faoi láthair agus tá an éileh pá atá ag na haltrií ná dóiog faoin géad. So cóigh sin is tólam gohfuil sé róáirs really so cóigh sin agus is tóigh bhfuil an talamh róáard mar a dúirt tú agus tá an ceisiáin níos leithnan na haltrií héan mar tá é cansear an teirhris feib bliana omlan agus mai géalann siad den na haltrií bhí jeú eile. Just rá an sin just mar focail scurtha nach iad na búnteir agus na haltrií agus iad sin a bhí híos leis agus chuirsús le currathe agus na wintrí híos leis go fóla an winter óga le chuig blian tá sé dalí de bhirtúintir bheith obair go deata chéile agus éad ar ratí difriú le paí agus éad deanú an obair canan céarna sin an taí go mu sé Jackar Brisher do grúpa altrií mar bhú cas go láirte beidir mechasáil muintrí. Má tain rialtas ag réig bhfuil an neirid sin dulhan cingeanta sa tír seo máidir le cursaí ag náíarta dé agus ghfuil rachmas go leor sa tír san am lethir a bhrendan cin féin bhfuil le tarú sin le feiceilgan ar na seirbhísí poblí ar chóras sleinte ar chuirsaí tííarta agus mar sin. Cuir se be gortachart in ammaning ar aircan tú ar nead airigad atá catiste sa chóras sláinte agus nach bhfuil sé fiosa nílas agam be an ardhaineisteat na cáhfuil tarigad nó muirlathes nó cibí rodé ach níl se le feiceil ar an talú sin ráte tá ráta fostíochta i bhhaid níos éirde agan na mar a bhí le fada tá bolscú éisiil agus mar sin agus chuann sin héan spin mai ar géine. Check sala ger banna na chichlé ghfuil go leor airigid sa tír, bhí go leor airigid a Venezuela freisin margheall ar an ála, níl na freigraí ag an bhír chichlé ná ag an bhír dhéis, caithir cóbhá a bhaintse má idir chatamíart agus banasú céalhar ach na múl. Agus tá sin féar aber meascan de service ar caiitin maithe chur fáil ar héamh bháin agus pai réanta a thuirt de ahan ibrí sa tír agus tá dá chu John agus ben tarann sin i gcónaí an dearc ó nete dhéis agus ó nete clí. Sib gur heile rééis le mogam. Seoní ar bhile ar réit fan tection. Well, is though, sure, look, near Jeshua vegan nete clé bheith muna tíre so another bhfuil cás ag go mansin. Ba cumid ré Peter Casey Tá sé deimhní ag anheargró Peter Casey go mééis se gáil san nóíart mar iad a th neus bleis an altéhan agus go seaasa gandaid gona ngáil na speléir ó na achtas uachtar an éirta go bhil go leor takeíirta a bhtáil fisa trí fan géad don fabal fan na honne. An ire ha leis a bhrendain? Well, ní rodinne beag dú leis fihe sa trí faoin géad a eile sa nachtas den uachtarántacht ach ní honan sin agus téchan fa conne na dála. A fur se bhát mórin in ngáil. Fur se bhóta mórin sin bhí sé rátingú gur ó meas aige ar Joe McHugh agus ar Charlie McConolga an thuasan sin ach mar sin héan ar bheise go dearnse den irid sin don conde rinn se comprid idir réad sin agus Hayley Reyes ó Yas agus dúirt sin ar winse den nerd amá agus dúirt se go bhhaid leis an difar a dheanú agus measan sé go jocu leis an difar sin a dheanú. Bhí sé dús sama i ní
lécan na thuachtaránachta ag géirí gol an tosaí de ina fáil ach ní dólam go mé Pat a Cope na Charlie ró hásta le sin so aithníonn sé go mééis se gol mar neamh splách tá níos mó neamh spláid na riú is tí sa dal agus meam gur sin an bailach a rathaise a maihan seo Joí sé bhóta mai tá sé dalí an dal cantar sin a bheas tá sé stíla chéile chuig héchan inis in san céad so ní bhuas agam dar réomh lacking stiger géirí anúir sin agus ní dólam bhfuil níl sin a coní sa conde tá teige sa caiisle nu a cear go leor in dhéisceart na conde ach béidir nach bhfuil prófeil go háard sin aige ar an talú. Hiúan caiir Lord an méid a haar líle lente han na huachtan an Modula Peter Casey a dú sama níró danne bí a tuirt clúas éisiart a dávís hí a hajj na bhátí a bhíhead a dréimleis a jóte had a bheith ísil hanig dú santasa ar sin iné méidir dúirte fan lochsúl. Ja, agus siad am ghfuil annach chuid agin mis na másc fós a go an leicleisin, mar in ammantínar ecin tú daine agus feictar am godorlíonn sé go minic ar na man hóisialta go mín caint faoine lehéid agus níor híal meise go ró an irid sin daine a máin sin a bhí ar aon intin in a lehéid agus chamerá chuir sé andí marm agus 6 ára le bheith fíorinach agus bharch nóir orm dáhuíoch sé síochan sa dáil den tíir seo agus an chaint bhí aige tuigim gur mionlach iad an nachtsúil agus ghfuil decrochtaí acu héin ina bobbal héin agus aíonn siad ghfuil decrochtaí acu ach nílas a go mún muide mar mór phobal a déna bhéin íirecht loí do thuirte seach sa phobal agus aíam beidir ghfuil siad ní scuteach ná riamh mar scuhann am a handmháthair a caiint ar an teagháil bhí acu siúd leis an nachtsúil agus bhí ríist a pléilegus bhí an teanga aici sin fiú bhfuil is agad sé meam gur an nasc cé nach raibh siad a measc an phobal gur raibh siad níos gcéire gan phobal ná martá inis agus níl an chaint sin sláinsúil agus ní dhéanann sé maithas a rinnear be ach tá sé caint le daine atá réon intin leis agus chuinte sin andí mar Fergus in a héin an méidir dúirte haann se go leor drothirdear a chaann se go leor bhátí dá fásta go se imníar tain. Yeah. Agus is tócha ghfuil sé seo ag titamach ar fud an dain tá éirí mór ar polytóirí populist mar therefore ar cosúla le Peter Casey. Is tócha gurbé méid an brú is mó ar Thomas Pringle. Mar is sin an teachtadáile náspleach a bháin atá. Ní bheith mór an brú ar John McHugh is ara idachas atá in is tócha agus fina fáil. Béidir go dócha sé bhótaí ó fina fáil mar bhí 6 dása ag eile fina fáil agus dúirt sé gimbeoch sé mar I gceannas ar fina fáil. sé dúirt. Tá mé rá gur fear sa múl. Níú na dása le. Dása fina fáil. Dúirt sé ceapam gur dúirt sé gombeoch sé ina Canada do fina fáil. Dúirt sé go mit an na hí se fásta. Agus nar dúirt sé freisin go meid sé seasamh cúpla counter difriúla. Nadidir an digann sé politíocht ar thurba. Agus dúirt sé nachmbeoch sé seasamh don Parliament na Hórpa de bhar go Parliament na Hórpa go tiadmach as a chéile. Bhfuil an rééis an háart. Ach tá chláir aige na siar news talk. Chláir aige na siar news talk agus hanig me PCs na menniu a geirí ar rií ganéisiart leis an chléir. Coáid an sin má go muidir an dá lehéid nílas agam Tá fatí arm fao sin. Ag pilú ar chuid canse siúin an sin agus í a cantir an lechsúil. Ne bhhailm creidhfuil ghfuil heir a fihe faoin géad sa tíir seo a bhfuil an dearcú sin acu fan lechsúil agus ní dóilm go bhfuil meam gur hasí siad a rud níos lethna sin. Bhar le bhrenn in na ríide. Sílam daoine mí háasta daoine nach bhfuil a dheathla gró acu as an choras mar atá se faoi láthair agus daoine a bheas an ghfuil siad fág a má ghfuil siad imimeach sa choras. Ag bhí sé genún an chain sin a le nar a háise se má in sa téhan uachtain anarta ach ba iné méidir dúirt se fanlachsúil a d'irdaí an méid daoine bhí. Ach fécht tá neart tá fáibna sa tíir seo. As cáid in ruúbí chearcuing sí siir as ceachta fála mó seo céin fá a bhfuair sé fé trí faoin géad. Tá go leor bochtanis tá deachreachtaí go leor daine agus is tó sa chá seo cosúla an 6 rud a hála le Trump America an rud a hálí ná bín daine ag banú leis scapegoat agus thug Peter Casey sin dóibh. As cáid bh an chumach an air a thuirt
don sais folletíocht sin ina bhfuil sais cinníochas agus idirhealt lornach an just comid bheith fearchormach faoi sin agus go bhfuil ordan ag an is le newstalk bhfuil níorann se mór an faoi newstalk agus an chláir sin. lína fhí sír se caiinte sin an rud agans meach a gcónaí nuair dearan tú le duine cíntatá caiint ar na línta sin nachhfuil sé de cheartta go leir sin deir siad cad fhí sír se caiinte. Well ní dáilm goil sé ceartta bheith scapa fua. ná mé intíam le sin an lína teach goach. Well sin an fegur bheith agam sa ar sin go bra aber leat ach ní má tú ag ginneáid deilt idir daine agus ag casadíine an chéile. Ach ní éicem sé cin dó i gomur se abal tá bhóta ard a chorla chéile in oltéchan in uningáil bunithe ar an ardan sin meis sin an tardan a teige agus an téan ardan a teige be daine cantir híochta agus ar banú na túthe agus na fébanní atá hí sa tír agus mar bhfuil mé freigraí mar ceart aige de sin ní éicem ag picú suas bhóta ard. Agus? Tá ceart go an sin mé allar bratamach. I mean, catha lán daoine a bhóta do bratamocht. Ach ní raibh clúaga a cá mai ealar bratamocht agus ní raibh éon bhaint ag an bólta sin leis an bratamocht ach go bháin anáis is bólta sais rebellious a bhí ann chun just mar ó heh bochtanas de ó heh serví sosiála de agus. Ach sílam gúil eolaigh a gceiste chun de húnaáil agus an amantí nach déon chun de húnaáil leis an sílam go sin clisteigh Peter Casey goach sé ris a cheantar sin mar go bhfuil ag ag bhfuil bailachán le leart le dtíine nachrachaigh leis an mór leis an chuideile agus an gcónaí bhí teachtadáil a nabhsplach sa tíir sin bhí na Blaney's ann ná bhí siad 6 nabhsplach bhí siad 6 fina fáil agus 6 nabhsplach so i gcónaí tá tradiisiún sin do teachtadáil ó bháin nabhsplach a bheith ann so tá seans má aige. Fílam goin. Well, agus mar a dúirse bheith Thomas Pringle sin bis be Jackrátíidir ag Thomas. Well, luéis se bhín sin imart na Bretainne agus bocmuidir ré haig sin tá chuige sa trí leileáil sa le wecaí an Bhreatain intas na Hórapá príomhhar na Bretainne trí a méle cuairt a chuirte na séchan daimara be sí peún sin ar an intas Hórapá gan bhfuil ag glárag éiche ar a chúlstad a bhrendain tá tú héin ar a teran an sin. Go dé mar a ecinn tún scéal seo tá muidir non san ná suas agus an nuas étha le bhhain étha le eile. Go dé mar ecinn tú seo? Well, da mé freidir mar is ceart aga mar sin bheithing mar fríomhhara agus am híiseach na chéile. Da ríir, níl rud a bí solir, ní maid a duine bí bheith géirí freigra hortar seo, mar níl freigra an san amí lethar. Tuigeann muid sin is nach bhfuil Theresa May abalta teachta chóréiteach. Agus caim mar á stálaí a chrost in iad díthe géalú maidir leis a cúlstad an teachtan siúí háart. Seo rud a thug sí héana seo rud agus tugus seothe ar waithile se bhreatan agus chuir sí an tosaí sa Parliament an is seo í gol ina éadan agus tá sí sásta a caiithúir leataobh ar orn se daithe tháinig an taoise chumá ag rá gur cruúthaí se seo níos móna riú catí gur ó cúlstad daí. agus go mú takeíocht áirithe insan taobh sin den tír agus sa tír na omlan. Sílam tá daine cantir nó chun sínta som nach bhfuil níos mó ag cantir an darna referen a bheith sa bhreatan. Mar agus tá daine rá go mú sé néad an déanalachas an darna referen a bheith an. Ní aontaíam se le sin a Harbí. Measam mar a dúrúin sin bomateo hin nach ró tighfuil den léad ag duinear bí. Cé chuté bhí se an bhreataimach fadúda nó na himplachtaí nó na torthaí a bhfuil leis agus níl seach de réir céile ghfuil se sinna teachta má agus measam go mú athrú pórt ag go leor daine is near a híonn siad séir agus go stúma agus stidir i anúir agus an irid implachtaí don bhreatan héandá agus de thuisceart éirn dúine agus mar sin agus nach róisiad abalta gol ag an bhrosal agus a réród a cuairtú agus éáil. Iad sanna tá a fágal agus is acu sanna tá se le deanú teachta níos don chuide smó den córéiteach na smailad. Ach seoní bhfuimiidir le cíos leis má tá immart crua dionna na riide. Ar cheart an tír seo éirithe de háirtéigen a dhéanú, tuairteiste rub a géaliú ar rudéigen le go bhfuimiid mar acu de háirtéigen aontaithe.
Well, Kinse is though, and what is taughtin seo nar cheart going glacha le hain socrú in bhfuil jobanas cnílacha ibrethe I Mail, agus is dóilm Kinse torlai sin mata teoran crua I gceist. Becheart an réir ag an stáid seo becheart go meach na cór cuman sílam sa tír I teach amach agus I teach le chéile chun sais is stoppa chur me gal in réirí tá job na daine go le bheith I Mail Mas ceist go bhfuil teoran crua le bheith an chuir sé seach go mór saoil daine agus ní féidir ghlacha lei sin. Tá sé réitiniu fásta siúin ag Angela Merkel go bhé tú a hátar chóréite da cheanna légan tíhastí den chúlstadagus san rud atá aontaithe go bhhétí éirithe a dhéanú a heasathe a hantaíú. An bhecinn tú éonrééis a chur sin? Nícham ach go háirthe le lehétín DUP ó thuig agus iad chódaingan nach méisi de takeú lena lehéad agus siadam nach bhecinn aon duine in salúpacht ceachtar an dá híomh agus ní dóilem gur cheart rialtas na hhéir an géile seo mar tá fatís arm ní muidirna aránig seo agus táid géar an las as fear bhaintas mar agan nach méid go mád an tíir seo agus tá agan go mé an imimecht chrúig níos measa ach fiúháin leis a gúilstad ní bheith se go má. Agus dóilem go gahamid seaamh agus rá ní muidirna aránig seo agus bhealach tá muintear na bretainna anna hatalach faoi seo gur féidir le teach as an rud seo ach gan am céanna gachéon bhaintáiste bhainteas chomá ní mar sin cheart ó bheith ach ní eicem go bhfuil trí mé nu a pártí sa sásta ghlacha leis an freigracht a rihin leis an ra rinnidir. Ein tíim le sin agus an rudí aránta mé ná díon tú tagart an DUP agus an rair catá ag an DUP tá sé an éfacht a bheith ann ná aontacht na hhéireann a chur chun cín agus tá sé sin aní aránta ar fad agus an bhreatain a bhrise. Agus an DUP is cosúil na bé nachhfuil sidsnig smuinteú a gabi éach díilseach an bháin rion. Ní chorann siad costas na caiid an marachtála wintre an tuisceart san ámh a Harbí agus tá leró agus fermúirí an dáhíamh den creidú mas mai leató thuí agus barló fannachtastí tíon siad na deacreachtaí atá leis níos salir agus níos salir a an lá tá bhí tuairisgur a fábrann sin a canseir tionscail na marteola go mó sin chorbh scristaige homlan má héon seo réig agus sin béidir cursaí talahíochta agus mar sin de sin an áitis go lúnaí agus is oscailte da seo an airneal mas mai leat is neamh cosanta má bhí an teorn go mó fermí marteola agus éid sin ligar hiúil. Agus a bhrendan tatasa a teoran an sin go dtí mar tá daoine an sa cheantar sin go dtí tan pobl a ré faoi seolaigh. Well, de réir céile fiú le coppla seachtain na nuas aithneann tú níos mó daoine cantear mar tá sin níos beohhar inis tá se ag teacht an Jerry tá réiteach de cinna légan na go le bháin agus tá daoine cantear na bacaní réadúla nó a hocúil bheith an mar hampla trían de me irin ar scoil tiig se trasna na teoran a an waidjan, má bhíon bacaní an gaiisiad fágail dé moment níos luúthe fihe moment níos luú an gorfií stop orthú an sin cursaí áiricas, cursaí taistal aithne le rud arcan tú agus an mé bóthra bag a bídeach dreide mar a bhí bliant ó hin an bhfuil tú ag tarns skefle hóirna tuairt deisdaí fa hart a ráis faoi seo agus tá rudaí ceanal de Jackar go leor ó thuí agus gan starmant ag féime le jabhlíon an nuas níl seaashacht a bíán agus tá seo ag cór lei sin. Kense éhfuim ní dahannaine na ire agus mar a scrébe me Janston seo go bheith cimiid go dé hálas teisi trí a mé teart na sé chunda i mar a le Lord leis a fphobal agus le lochró marm le iad beidir a chur ar a thuaines na mé teir an cruú a bhéim ach dalí sin a réige fanse seo. Nes ceiste go mar a bheleg mar fanna leniu siúan an mín tú i genú staidir ar LPGB na a tú im an siapadart nó an cumlaat. Ba bhil mar á go míam ach an amtí ar bhím fríomhrús nólaharga ní bhíam an éiri sin ranium free range agus ranium na rudí sin nuair is féidirlam ach an sin léam rudí ar nós nach an free range agus free range an éair agus cílíonn sin go ligtar amach na sicíníú péir déir fa tréimh se áirithe an lá agus ní mar sin a híl mé a bhí sé so stoilm
Bíam agus ní bhíon. Well, banan an scéal seo le písa tas an Irish Independent new modulus an cholacht a Denny and Sons a bhfuil an tarige slisan na chicken ná sliced chicken acu ar a bhhadagu agus réite gosáilear made in Wicklow. Ach na a runnean scríbnear bí teilú fistrihe faoi for sí má go danig an chicken I dú sama ón Brazil agus obair a dhéantar leis sin na a bhain se éirinne má bhil feigan sin gohfuil se genta I gilhaintain. Did a bhharla agus. Well, just ar dús nóir connic méid na cácí milise agus na briscí ag chatú stach sa studio. Ceap méid gur de brethláisiún a bhí ann. Better níos déine is fedeling cáca milise ála. Yeah, go ddíra. Níl briscéir bí óhás an seing an dealgan. No, limnoch. Just, bhí únórm mé ar an scéil seo gur féidir le cólacht a rá gur dénta I Kielmontáin ach tháinig an fiol sin as an Brazil. Ach bhí sa léamh go bhfuil pleanaig an Aontas Eorpach rialacha gháilisteach chun I sin a bheith míad lethach. Agus is cúis eile sin fannacht san Aontas Eorpach. Mar agus, is cé maithe, mar is sampla maithe, mar dien an Aontas Eorpach lan mahastóing. Cosúla sin a rudí seo nach míon an sais an choramach a going arach. Is rudí better PC beaga cosúla seo tá. Agus is stoiche bhfuil a Aontas Eorpach de íthóring mar cosantóirí mar inar hé Mrs. Justin Shoppi tá mar choramh a dal an sin tan cló bag be me Jeffrey be me Curtú Marigo agus a gemach lom ach tá me dú leis gúil dainn seach sa cúra a tá cefat na rudí seo. Seaní mín tú hénig ag féhantir na lipidí ná anhfuil dala mollag a chur ar an fabal maidir le héhar fuiile agus airí fuiile. Ja, dar chuann seo scéil seo íntas orms a freisin come rá come adháil inis gur bíd na calories do ná bhín muise ar na lipéidí. Ach nó cinnte duine sé cíal go mecht mit I ceannacht bí atá dinta sa tíir nó gar going ó héh cuasaí foioineh gachhard agus bid peart go meic sioppadóirí an is a bh acu carbas ar tháinig lehéidí feolalas rudí. Well, tá jelly lamanis jelly ní gan bhaine tá gobarlainn ar a chléir agus chuid jellíon am an rintmeic taide agus thug sí se muilebeg melsein a bhfuil cangol ag eile a chundaid héin. Oatfield Emeralds, the original Irish caramels, 100% Irish owned company. Nes se bhrendain. En éha bheit ha dréman as go mún na melsein sin genta an sír seo. Well, tá go man chimplan sin an litir cean náir óisiad agus bhí fiú bolú chocolate I teart am has agus mar a bhfuil sin mar an tasan bhfuil sin drid sin is neala an cadeahí sin. Well, seo ha freigra céit bhil si jelly. So, tá cuma éannach ar an bacáiste, tá sé bheicáil sin agus tá glas. Tá an rud fiúda ag sgartí tá sé glas. Tá sé glas casalin héin. Tá seamróg ar le daithna ar an ag a bar agus scrífa air the original Irish caramels agus Tánig tanú leis an déanta sa tín. 100% Irish owned company ann agus mar dúirt Michelle tá clúda glasar thu cumá. Rinne mé rein taide ar an ggólacht agus for mé amach go míoch monacin acu lonthe litir canan mar dúirt tú agus dúna sé síos ag 2012 agus tá na mil seán déanta is sásna faoi láthair. So mar sin níl se go hágla go fád hiúla si tíine agus Níos me emerald níos mó. Tá bailán gonéine an brataach tá máiste ar an mil seo. Ní bhéh daine bí emerald níos costasach. Bagad é tá coppla rudaile in sinna go fásta agus go dtéfa emeralds go eiscail agus supervalue. So Kermer Space sa slí atá an Oliver agus supervalue ag déanamh Cursius ar na airí seo so cuméir Steve supervalue agus déic méir na mil seán agus scrífa faoi an package mil seán tá country of origin agus era scrífa agus cumála sin bhí suúhantas quality Irish air. So níor Ireland dola deangháil le Oatfield ach nóir churmig lécar supervalue agus churmig ceistir hu. An gapan tú gohfuil an Cursius atá déanta air an ara ag chur dalamalóg nó ag míthróirí customary ní raibh siad nena ar agart ach tám fós ag fanachtar freigra. Máithú. Rint rud díalagad Boxa Jacobs Chocolate Kimberley agus Boland's Jersey Creams na caiitin yentar iad sin bhar marla an mé ha Janu Brendan go Boland's Jersey Creams gentanéirin.
Bhín é Jana go se Sef se fásta chuirde Seoní? A cai sin nach bhfuilne Well, tá tú situation fegur horta. Well sinné bólan bat hílenar a chluinthe a go ahar leat jelly. No ní deann sé ar an paáiste ghfuil si déanta in éir nó nachhfuil si ach kind of ceapandíine ghfuil si Jacobs agus Bolans ach go hátha ghfuil si déanta in éir nach níl so fun fact eile. Well sin é agus mar ecin mujin sa scéal seo gentanéirin ná genta a gandaid fao lei bheit an bhil ghfuil an targe an na omlan siú an genta in sa tíir seo in sa chundaid in sa netin ach ní mar sinna the. Se léironn antanga is stoilm ní hanan méid in agus bhuidas agad godána gachrad as éir nu in amtí dearan siad gurbás as éir an tarig ach gnéantar an pakastú a bháin sa tíir seo. Beidir gur tháinig na pleití ar a checking na éan. Go ddíra. Mar sin nach chuide imníart mar sin tá géile le teú rialathe beidir agus agus sáileú maidir leis na lipidí agus a méid téimeide feiceil me cimsa sin ar a tappa bhil sinné. Well ca mé adháil nach gurann mé mórrán áard ar an lipéid nó bhíam ceannach rudaí ach is tócha gur sais torad don globalisation atá gceist an seo tá tíortha agsúla bhfuil specialt, an sais an speciality aá rudaí dhéanamh agus tíortha eile, so is tócha gach targa tá á cheannach go going tá sé déanta I cuaig nó sé tíortha, so tá sé anna dhechar a rá bhfuil ein rud déanta in éiring nó in Tá níos ardirí sína mar lehédína chemicí atáiste in rudí branium ní ar na calories ach ar na e-numbers agus a lehéid agus níomhah an táma go fear breanú ar gachrod sa tá muoine a gin nas na holhharingí agus beidir ar chearcamach. Be choín lebu me gal man shoppa artas be chuigúach le geáart an áhhar go le ahanrad I léo rins chartartí hanig chan égus tá sulúgum go joí scapún na manéin ar an bháta agaide a for Peter Casey in sa téhan uachtar an arte agus chartar tal cógar just le Brendan ó Duffy as an leor úr nar leige dia hu sin Barbara ní ógain a Brendan hí seáú agad in sin híine Jimmer Huishin. Hu is sin a mai hí hericéad fihe duineán, hí an tar idethe agin agus hí ceolán agus hí rinstine léomh sleachta a has leor agus hu sin a mai. Inta mai, well tefa mu leor le codúé a mahan seo a chuirde go míle mai go bhfuil agus bhfuil a chléirfar agus cín scannar neusple agus sanaltar siúnígan cuair de th digite Gaeilge RT. Brendan ó Duffy príomha de chala se áíal I muinechan agus idir a leor is maith an scéalaí námsir. Seoní ní híman iarachar an fuirtí neart le sna téhan éitile a lumne. Wemsa agus ó nadan ar fadan seo Mark McGrath, Andrew de Puir, Jelly ní gan a bhain agus facna ó dreiscil go dtí maira. Slein agah.